Est-ce que tu peux encore acclamer très fort? Solo kobetela nkolo maboko makasi. Acclame encore très fort. Beta lisusu maboko makasi. Acclame que Dieu soit loué. Beta maboko nzambe azwa lokumu. Que le Seigneur soit loué. Kolo azwa lokumu. Nous allons d'abord lire. Tokebana kotanga nano makomi. Et après nous allons faire autre chose. Sima tokosala makambo mosusu. Nous allons lire premièrement Tokotanga nano liboso. Dans le livre de 1 Samuel. Mokanda 1 Samuel. Chapitre 17. Chapitre 17. Verset 47. Verset 47. Et le deuxième lecteur va nous prendre Psaume. Chapitre 20. Chapitre 20. Le verset 8 et le verset 9. Verset 8 puis le verset 9. 1 Samuel, chapitre 17, le 47e verset. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Et toute cette multitude saura que ce n'est ni par l'épée, ni par la lance que l'Éternel sauve, car la victoire appartient à l'Éternel et il nous livre entre nos mains. Car la victoire appartient à l'Éternel. Psaume chapitre 20, dans d'autres versions, c'est le verset 7 et le verset 8. Dans d'autres versions, c'est le verset 8 et le verset 9. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel notre Dieu. Eux plient et tombent. Mais nous tenons fermes et restons debout. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse la lecture de sa parole. Mettons-nous. Je dis vraiment merci à Dieu pour cette grâce qu'il nous a faite encore d'être vivants et d'avoir le temps de nous revoir. Ça fait presque une année que nous nous étions séparés. Le Seigneur nous a fait encore grâce de nous revoir. Que son nom soit vraiment glorifié. Je dis sincèrement merci au révérend pasteur Bernard pour cet amour et cette considération qu'il a envers nous. Je n'ai rien à te donner, papa. Je demande seulement que le Seigneur vous protège, qu'il vous bénisse, qu'il bénisse votre famille, votre ministère et cette église même. Je dis sincèrement merci au bureau et à tous les serviteurs de Dieu pour les sacrifices que vous faites pour maintenir cette œuvre. Que Dieu vous bénisse vraiment. À tous les enfants de Dieu, je demande que le Seigneur vous bénisse. Ce soir, nous allons un peu parler, mais j'aimerais compris beaucoup. Parce que c'est une manifestation qui nous appelle à la prière. Et le thème même de cette manifestation nous interpelle à la prière. La victoire appartient à l'Éternel. Et c'est de ça que je vais parler aujourd'hui. La victoire appartient à l'Éternel. Une fois que nous parlons déjà de la victoire, nous sous-entendons la guerre, le combat, la bataille. C'est-à-dire dans cette prière, nous serons focalisés sur le combat. Parce qu'on ne peut pas
parler de la victoire s'il n'y a pas combat. La victoire est prononcée quand il y a le combat, et c'est après le combat qu'on annonce le victorieux. Et si encore on peut parler du combat, on sous-entend encore l'adversaire ou l'ennemi. Parce qu'il ne peut pas y avoir combat s'il n'y a pas d'adversaire, s'il n'y a pas d'ennemi. Alors, c'est pourquoi ce soir, j'aimerais que tu me donnes ton attention soutenue. Nous allons toucher quelque chose, quelques points qui sont les réalités de la vie. Ça va nous aider à bien prier et à bien combattre. Parce que notre seule façon de combattre, c'est la prière. L'apôtre Paul dit, je vous exhorte, bien aimés, à combattre avec moi dans les prières. Notre seule façon de combattre, c'est la prière. Le combat est réel. Le combat n'est pas à éviter. C'est par là que je commence. Chacun de nous doit savoir que la vie de l'homme sur la terre est caractérisée que par des combats. Il n'y a pas moyen d'éviter le combat. Il n'y a pas moyen. Tu ne peux pas éviter le combat. Tu ne peux pas fuir le combat. Quand bien même nous soyons chrétiens, quand bien même nous avons cru en Jésus, cela ne nous épargne pas à la bataille. Par contre, notre foi en Jésus là, c'est elle-même qui nous attire encore beaucoup de combats. Alors j'ai toujours dit aux gens, celui qui n'a pas besoin de combat et qui ne veut pas le combat, celui qui veut être tranquille, calme, qui ne veut pas être combattu, il doit accepter les deux options que je peux vous montrer. Soit ne viens pas au monde. Ceux qui ne veulent pas le combat ne naissent pas. Mais quand même toi tu es déjà venu au monde. Attends-toi au combat. Comme tu es déjà venu, la deuxième option, si tu ne veux pas le combat, meurs alors. Il faut seulement mourir. Parce que les morts n'ont pas de combat. Les morts ne sont pas combattus. Mais aussi longtemps que tu veux vivre, tu aimes la vie, attends-toi au combat. La vie de l'homme sur la terre, c'est un combat. Qui peut vivre? C'est celui qui remporte la victoire. Il n'y a pas moyen de vivre sans victoire. Il n'y a pas moyen de vivre sans vaincre. Notre bonheur, notre vie, que ce soit la vie quotidienne, que ce soit la vie chrétienne, dans notre foi, le bonheur, la réussite est conditionné à la victoire. Tu ne remportes pas, il n'y a pas le bonheur. Tu ne remportes pas, il n'y a pas la joie. Ta vie, c'est un combat. Naître, venir au monde, c'est un combat. Faire 9 mois dans le ventre de ta mère et naître, c'est pas chose facile. C'est un combat. Quitter cet âge d'enfance, devenir grand, devenir adulte, c'est un combat.
tes études terminées, c'est un combat. Quand bien même tu peux terminer les études, trouver le travail, c'est un combat. Tu peux trouver le travail. Le combat le plus farouche, c'est se maintenir dans ce travail. Tu peux trouver le travail, mais demeurer là dans le travail, c'est encore un combat. La vie, c'est un combat. Se marier, trouver une femme comme ça, prendre une femme à mariage, trouver un homme qui peut te prendre à mariage, c'est un combat. Il n'y a rien qui est facile sur la terre. Notre vie sur cette terre se résume dans les combats. Tu peux même trouver ton conjoint là. Vous vous mariez aujourd'hui. On vous bénit à l'église. Vous allez à la commune. Ce n'est pas terminé. Vivre ensemble jusqu'à vieillir, c'est un combat. Sur la terre, il n'y a pas moyen d'éviter les combats. Écoutez, il y a des forces sur cette terre qui ne permettent pas que tu possèdes ce que tu veux posséder. Voilà le premier combat. Le premier combat dans la vie. Il y a des forces qui travaillent, qui font tout pour que tu ne possèdes pas ce que tu cherches. Ou soit que tu ne deviennes pas ce que tu veux. C'est ainsi que vous voyez beaucoup de gens qui vivent le contraire de leur pensée, vivent le contraire de leur volonté. Ce que lui veut, ce n'est pas ce qu'il est. Est-ce que tu peux me donner un bon amen? Ce qu'il cherche, c'est pas ce qu'il trouve. Cette vie, cette vie, certains étaient sur les bancs de l'école. Ils étudiaient. Ils grandissaient ensemble avec les amis. Tous avaient une vision de leur vie. Moi, quand je vais terminer les études, je vais faire ça. Moi, quand je vais terminer les études, je serai comme ça. Je travaillerai comme ça. Après les études, qu'est-ce qu'ils sont devenus? Le premier combat de la vie, il y a des forces qui ne te laisseront pas devenir ce que tu veux devenir. Ils peuvent te laisser désirer. Ils peuvent te laisser penser, raisonner, faire des projets. Il faut que je fasse ça. Cette année, je peux acheter comme ça. Je peux commencer. Ok, ils te laisseront penser, ils te laisseront, mais toucher, réaliser, accomplir, ça devient un problème. C'est pourquoi je vous dis, il n'y a pas moyen de vivre sur la terre heureux sans victoire. Pour vivre heureux, tu dois remporter la victoire. Cette prière et la prédication que je vous amène, l'Éternel va vous introduire chacun dans sa victoire. C'est ça notre objectif. J'ai béni le Seigneur pour ce thème. La victoire appartient à l'Éternel. Nous allons y arriver. Le deuxième combat, tu peux vaincre le premier combat. Obtenir, devenir. Oui. Tu peux vaincre. C'est que tu veux devenir là. Je veux devenir médecin.
Tu les deviens. Je vais acheter une parcelle. Demain tu achètes. Je vais me marier. Demain tu te maries. Tu as vaincu le premier combat. Mais le deuxième combat, qui est le plus farouche, c'est se maintenir dans ce que tu as eu. Se maintenir dans ce que tu es devenu. En d'autres termes, aller jusqu'au bout avec ce que tu as, avec ce que tu fais. Il y a des forces dans ce monde qui peuvent te laisser recevoir, gagner, toucher, mais qui ne permettront pas que tu demeures longtemps avec ce que tu as eu. C'est ainsi que vous voyez beaucoup de personnes. Leur vie est caractérisée que par des pertes, par des reculs. Seigneur, donne-moi l'argent. Je veux commencer le commerce. Papa, est-ce que tu veux me donner une capitale? Dieu fait grâce. Demain après demain, il croise quelqu'un qui lui ouvre son cœur. Bon, tu peux commencer avec combien? Même si j'ai 500 dollars, même si j'ai 400, bon, tu viens prendre 500. On prend 500 dollars, on lui donne. Il commence le travail. 2 mois c'est beaucoup, papa. 2 mois c'est beaucoup. Je connais des gens qui se sont réjouis à la commune. Au mariage c'est fait. Ils se sont réjouis. Ils ont fait des fêtes dans la salle de fête. Très bien. Mais pour faire combien des années dans ce mariage? Il y a des forces qui te laisseront trouver ce que tu cherches, mais qui ne permettront pas que tu demeures avec cela. Ma main levée en l'air, je fais ma première déclaration. Toi qui me suis ce soir, Dieu va te faire grâce. Ce que Dieu te donne, tu vas te maintenir dans cela. Tu vas te maintenir. Je suis venu te bénir. Toi, tu vas vieillir dans ta bénédiction. Non, les gens ne m'entendent pas. Je dis, tu vas vieillir dans ta bénédiction. Papa Papa nangana boti. Mwana mwenu waleja. Mauso manende bijumu bi. Mwana wenzanu 3 ans. 4 ans. Wanga ikashi. C'est ça le monde. Pour la mabutunji. Kabwa kuita bisha. Wani chiju weta. Usomba na chito. Unenga na chito. Bishinga munu chishimisha. Ama sambila tuditwenzi. Nyuma wakushimisha. Uchukuleke na mujira cha Yesu. Wewe chiju weta kujividi mkulu. Chichine. Kabene bangumfa basoka na baungai. Jingamene chiju wete kujividi mukuru. Chichine. We mulele beba ban. Baji bakola. Ukola nabo. Ukula kasha nabo. Wambula banka nabo. Wambula ni banka na babanka. Tetro tuwe ni mabaka kontrato. Tetro ni mabaka tukula kasha ni baka shibe. Tukula kasha ni baba yetu. Diabolo mwenza malumapi. Tetro atufutuende tukola.
tokokona na bakoko na biso tobete na kepa koko kasi lelo bana basu na bakoko te. Alléluia. soki kotungisa bakoko koko yo olambi te bolongo nga na mama na bino yo tokosa yo bimisaka bili awa lokola koko na nga asali eloko lokola balkon na ndako na ye na balkon na ne akotia bambeki na bafufu na bapundu kuchita balkon Bijani fuma mukalasi. Kotan na utigelasi. Nizela ya nimesum. Nanzala na ngai swinga. Ujanu tomesumon. Alaka so moni ngai. Uri muluka bechinya. We luga nidao. Ndamwenu. Kele pa bino. Memwe tukai. Ngai pa biso wapi. Menji mulo kujashima. Ngai nego le fufu. Chimwanzu kunamba to. Nana la bite. Menju shima. Ngai okosi. Wele munzu. Na goti na namba kashangwasi. Na bati ba kiso. Wele muchitu chenda. Na goti na mati na banga kujile mema no muchitu. Na bandigo liela kakuna likolo. Kaku. Koko. Pinje lelo. Sko lelo to eli. Bana ba lelo. Bana lelo. Kabena bakola. Bakola te. Baka kwa. Na bakoko na bango longo. Tetu ni bakola. Biso to koli. Julol. Pourquoi? Mwana papa. Na moni tata. Mwana mama. Na moni mama. Bana ba lelo. Bana lelo. Bakaji bakola. Bakomi okola. Sotu mwananu papa. Sotu monika tata. Kayi mwana mama wenda. Amona mama na ite. Sotu mwananu mama. Sotu monika mama. Kayi mwana papa wenda. Amona tata na ite. Ulimani bwachi. Webi pona nini? Vite ya bulaba. Bitumba mokili. Yakachi mwana baleki. Elonga baboti. Bakaselangana. Babalana. Bakalela. Babota elongo. Kadijabu wakabengani. Kama sombi ensemble. Bafonda telo. Bokukole shabana. Babakoli sabana. Lelo chukulombe nsa. Lelo na obonde la pona. Viti tuyendi kuluisha. Bitumba bundi sakabu. Ichibwele mwishi wa makasema wewe. Ekweta na sama kono na yo. Bulaba mbwa mvita. Mokili lele bitumba. Tungambile bantu ni kubanga kimbo aluto. Na sabatu ko banda na ngoli kambuti. Tu peux bien commencer. Oko banda no malamo. Kalibiju banga. Kasozo banda wangu. Ujuye nabi kwe. O memango wapi? Mwambiwa inashimu mwambi bwetu. Musana zambata na lotomo. Kubanga kimbo aluto. Kubanda na ngoli kambuti. Tungambile bambi babu. Na sabasana zambebele. Kubanga ministère. Abandi lotomo sika. Kubanga église. Abandi ekelezi. Kumwisha batu 30. Atondisi batu 50. Batu tukumita. Kubanga orgueil. Abandi lolendo. Ukawetu la bantu. Agomotola batu. Anjini onction. Na nepakwa. Anulelwe. Kalelo. Wenzi ni chitanda biji mubi. Osali na ngomula boni eglise. Kujibambi. Edana basana nzambe. Bafuni bitanda binene. Obagine eglise minene. Mashinyi mima na tenga te. Tungetanda milibana. Lelo tutokuleo. Lelo tolo bawo. Vite yakaba kwa. Bitumbwe komela bawo. Hatu tuokula. Tan tolo bana. Na shibambi batu bichi. Bata batimi wale. Kenda nabu. Ara bangote. Vita itu kwa tanga. Bitumbwa ne komela kabato. Ukamulombo l'église jiza. Oso kambe keleza tambula zomi. Chijimwanu chimwe chechi. Mbula ga moko yo. Ubanga makai. Obandi mapenga ligolo. Mviti tukwata bantu kami kukwata. Bitumbe komela bato na lotomo se komela yo. Menji manya bambi. Ngana biba sena nzambe. Lelo oyo. Basala nba montar kwa. Bakoma ka ba montar. Muchi nsanse. Na kisasa wa. Bambi. Musana nzambe mo biba. Muko bumfu mema kesho mustanda mwe. Mwana yako kete na itonga na ye. Kumbujimai. Na mbujimai. Muna ni chitanda chimpa. Ekutokitoko. Teto abatu tobela. Biso to bandana nusika. Kesho mustanda mwenda. Okete na eglise na ye. Sana musomba. Okuta muneme kapere bato se tata. Lelo oyo. Udini moto muchinza. Amanyema na nzelawa. Kubandu kwekana. Amata okita. Bitanda kabiko. Eglise isuke. Mwene Kristo kayiko. Mo Kristo alite. Mwebese papa kajibishinu. Otuli mo banini boy. Amana lekeni. Abapatika. Bula bambubi. Mokili ya mabe. Avumanyi ni mwimba. Wakasema malamu. Bula bebo. Mokili oyo. Eza na ngoma be. Wewe vivre habula ba. Sobika na mokili. Buju vivre muju. Lokolo kobika na la. Lukenga. Okomona pasi. La terre n'est pas le ciel. Nous sommes encore sur la terre. Nous ne sommes pas dans le ciel. Katwene mujulu to. Mujulu mutu ya kikishi. Mujulu kama wakala mvite. Mujulu kama wana lukinu. Mujulu kama wana buloji. Mujulu nitu kala nbana banza. Hikisha. Tutumbisha nuzambi wetu. Tetu bonsu kumaka Yesu. Kari hatu ni habula. Bula bambu wa lukinu. Tujibulaba. Wawe ukuna. Uko muntu lwa. Ulushu butuku. Tujibulaba. Wawe wibaka. Uko bujulwa. Ulokuhula. Kibula babu tujina. Bula baba mwendende luhensu. Mokili yao. Usuluka musui. Mokili ya mpesa atambola. Sosa kolingate. Ebu bulaba. Mokili yo. Anu muchimun. Kaka soko longi. Weku muchimun to. Soko longi te. Tije. Libungu tulu.
de lonokela bato musuma wa usana muntu vivre abulaba kuti mtu abika na mokili buju mujulu lokola nani na lola mumoni yebuni bantu bonsoir amoni longo bato nyonso bantu bim bato malamu hadi usela tango bala wana disanga ya bantu bonso esenga bato nyonso hadi we ulela tango so bota wana bantu bonso basanga batongo wasepela te kuri bantu bakwa era bato mtusu kabena basanga bako sepela ni jeba disanga na lipamboli no to pese te ne mokilo yo ebula bebu ni banukina mokilo bako ina bino Yesu Kristo ngende kujumwamba Yesu ye mokonda loba ni banukina bako ina bino lukinu lujabula ba ko ina na mokili biye kuyibuka bantu bina swena bato msusu bakukinu veritement ba ino pona polele boyi ukwambila kwa mungu aibiswata na polele boyi yo na linga kote kibantu meme na shimunanga ne batonga kuna linga ka mingi bangwana wa ukwambila veritement ya aibiso na polele nga linga kote kikajwendela wanyishile kotabola nzela na ngati haji we ulo mwabao tango so ya ye ujujuka ye ya kolungwa katumunanga eba malu alinga makamunote abu kibantu bimba wala ne bato malamu kadi kudi bakwa kasana bato mukukin aina yo kajuku sekesha kasa panzelo minu ukusekesha asekso ukuyikijisha asolisa yo ukutomen abambota bakombo bidoze champion molonge pona yo chichakulachi wezorwana mukana manako kati moyo wa mungu kasi motema na ufunda bya chana eko mama mususu chumulo kukwambile lelu nego ebisole lo chisanka jeb esengono kijisanga ja bantu boso ele bato nyonso te chumulo kukwambile lelu nego ebisole lo chipene shejeb pamboli lo kibantu boso basanga na ele bato nyonso te de ba sepela kuchibantu ezana bari bato kubwela mwerenyo baba kotelo makita kuchibantu ezana bati bato batele jina jeb baba tanga bibi komo na matu yo konswa babe mikolo bula nyonso bambo anvita mokileza bitumba bula bambo anvita mokileza bitumba tubwele bonso muluhangu lumo tufuchila tofandi biso nyonso na lupango mo tofutela nenu jini makengeni bino mwana bapasi na bino mema nzambi oto abene siyona nga nzambe bato siyon mungenza ngasi asalinga ngu mbabulu jutema kwani mwamba bolepela mujinde bana babono chani tongo bana bagomila mumunye bana bajakashimu moi bale bali zambi mutu weshika mukusuke zamba pesi biso mwe zambi wa Bernard wetu mutu tabale afongole li biso karusanga na mpinge bakwa kasokuti ba misusu kimbo anshima yabutu epo na yeba wewe yo moko bakukina baineli yongo luhangu lujima lupango bimba lujenza ba associé ba misali lisanga contre muntu mwe otelemela mutu moko bakajamu ujino orgei baminga mutu ololendo utuni orgei be agana lolendo makasi ujujire chimu luhangu mbe amila kisamingi na lupango ebula ba mokilo yo ni bakukina bako ina yo tini bwa bana bajumule kino pona bano yo boti tujubula babubi to mokili mabe ngambilai bwebi sangai chifu etiana mufuili o etiana kufela etiana vumwenze chi etiana sala nini ngambilai bwebi sanga batute etiana mabwa babambia ten mabwa muntu wendufu muntu ana kata mashatu kwa mujulu makile bi mana solo batute mabwa babamba chifu etiana mwenze etiana sala bwa yakufa nchi bina sala peta kufa anu waluwa hishi kapwatei anu wambi waluwa nzali kwa lobili kamwetali kufungwa kwamba na okokolo babongo te ngambilai bwebisanga chifu yona mubatizi oyo wane mubatisi bamukoselanu mutu bakateleka mutu muntu wetu ewe mutu mobimba profeta mushimwanzali musakolanga na nzambe musomba mubuloko afandi na boloko kumunana baloni chilo amoni baina sandi baloni mwele baina mopanga bakwata mutu buwambushi basimbi mutu lwa babanga kukosa babandiko yonuvu muja changani yo wana lia kia yonuvu mwenze chi yo na sala kidu bula babubi mokili mabe bula babubi mokili mabe bula babubi mokili mabe yebubula ba o mokili uju wanga tanshima ozozo fufu uwesha bantu opesi batu anu baju wesha kaba ozo pesa wana babangu kuluishi babandiko bundiso yebubula ba mokili oyo uju wanga tamuntu osi mutu wamenikani mwabwa kusomba olebetani nebisika kufanda lokusombele nashikwaji yako fanda te ika luja nshima kwa yaka fufe pala lusa lwebalu mawano sale yeyu lwangata yesu yango ukushebele jibakaji abomelo libala wana hebubulaba mokili oyo hebubulabe mokili oyo bubulabe mokili oyo
Tu vois Abel amufwila nchini. Nini Abel akufelaki? Ebubula be. Mokilo yo. Abel vumwenze nchini. Abel asala nini? Abel vumuja changa. Abel aleki ya nani? Zambi muturomba mila. Zamba seki biso mabonza. Mema ngenji ya. Ngana sali ya ngai. Aye shinzambi. Na pia sinzambi. Zambi witepi. Zamba ni. Weba kayine tutu. Yepe kaini. Wenji yebo. Osali ayo. Zambi wabe. Zamba boyi. Meme ni wawete gana kombia. Iyo na ngai. Mboi mwaba. Yangani ni wana. Meme kujumukambila nzambi ni. Ngani na nabai. Benga milambu yendai. Boya mabonza na ye. Kabe janu nzambi. Tunaka nzambe. Wama ujimuita ya ewu. Kona nino ndimia. Ulimubenga ya nyime. Oboyi yangai. Kenu kebe jan nzambi. Ya tuni nzambe. Moyu uju muluile. Mupose imatie. Wakushebe yabe. Ete abu mabele. Resite web. Elonga na yo. Jibene shenje. Pamboli na yo. Kaja kwenye sabatu boski sana. Estepeli sabatu nyonso te. Ebula bambu anvita. Mokileza bitumba. Ebula bambu anvita. Mokileza bitumba. Wakuvivra bula ba. Pona kobiga na mokileo. Chumuna mvita. Longa bitumba nde. Kulala nubutuku. Kulala kabutu. Kubika mujini. Kula mugana tongo. Chumuna mvita. Longa bitumba. Ebula ba. Mokileo. Ubwela muchisalo. Okoti wenze. Wenze mwa muchiti muchisho. Osali mbula mobimba. Biji mubibiti. Mbula mibale. Biji mubisatu. Mbula bisatu. Ebula ba. Mokileo. Kama bakuyata muchisalo amu. Basa ngobenga nona. Kuyimumu nyemu. Okima ngote. Ebula be. Mokileo. Ajishumuna mvita. Yo longa na bitumba. Muna realite tutumona habula. Tanga mamutobi kana mokili. Ukati mwana jibitu muntu wete mwaboku hanyina jitu kuja kumpala. Osomwana mukolo mutoso kabisika kotekela mukolo liboso. O ngaye chimo boko hanyina mwabakampala. O nazwi bisika kotekela wa. Jitu kuja kumpala jiju teka bintu ati. Mukolo liboso kotanda biloko na yo. Batubula fo. Basomba kabena kokamwa. Ukati mwana chintu ati. Somone loko wana. Janu teka nu. Tandika boye. Malabu loka bi. Lobyo ye. Hawamba kwenzalu mingulushi. Utomesa laka poso mubimba. Benza mbubi hataba. Eza kwa babengani maongo bengani. Kajicho vuchenze ni. Kasini ne salaketi. Jitu kuja kumpala. Mukolo liboso. Ni jibich. E amibale. Bana nji. Nanteka nini. Pije mako ametukwa. Kasi mikolo msu. Bibile bi umabishi. E kauki negi. Pulaba. Mokeli. Pujini sekre. Eza na mabomba bi. Jisanka jeb. Esengono. Bajiba juluishi. Bato bundi sango. Mwana mabuju wanyele bintu. Wani bisiko tekele biloko. Mwe kutusomba humumunyi. Yondo fanda kuna na moyo. Kajibutuku. Kasi na butu. Utuye mwe. Oke na kaipana yo. Bibi shala bienzi kama wapa. Wetika la usale mawana. Wekwe na mbimani. Yo yebite o. Kiboluka. Nderengo. Mumukanda wa psom. Na mukanda psom. Mwimbia msambo juambani. Mwalanga nsemba lobi. Ceci. O baoyo. S'appuie sur leur chat. Bakweka mela makalo na bako. Ceux-là. Bamisusu. Sur leur chevaux. Bamisusu bampunda na bako. Wachinyi tubalu. Pona nini makalo. Ni makalo. Na bampunda. Mumu ni bantwa. Elingo babantoyo. Abantu. Baoyo. Bafu ba raisonner bien. Bango bakanisa ki malamu. Bafu ba comprendre pour la. Basosola ki malamu okili. Walusha. Poete makalo. Ni tubalu. Na bampunda. Bivu instrument. Egi bisalelo. Ya kulona invita. Ya kobunda nango bitumba. Sebe bantwa. Na babantoyo. Baka comprendre. Bango basosola ete. Bubulaba. Mokilo yo. Una babu invita. Eri mokile bitumba. Na katoni wakuvivre chana. Soto ete kobika bongo pamba. Il faut tukaba bi. Ese to luka biloko. Wakuikala pre. Poete to la pene. Kunvita. Na bitumba. Kujibantu bakwa. Ela batu mosusu. Balala babika bo. Balala mala muka. Kimba manyi ni mviti juo. Baibite bitumbe zalaka. Frère l'autre muji sambili. Ndeko yakatoke ni wayangali. Papa imetra njoki pepe. Papa mikolo na mambo ibela sala. Bajiba kulowa. Bako loka yo. Urumona aju ubwele munjila. Umotango kotanzila. Ukwate 50,000. Ozi 50,000. Ubwele ukwate 60,000. Okoto ozi 60,000. Bikwenze ni jitalaji. Esalo pena malili ekoto malili. Toko ke ni mayanga ni tewa. Kipulo shibubukulo. Kande kindoki ya sole solo kwa yangwana. Kipulo shibwina mbobo. Nde kindoki kutu yangwana. Mbona jiba jitu bankuja shima. Umotango zole fufa malamu. Shima ya mimi banku fufa malamu bandiko mona na. Pinja ikwenze jile. Siko ele language yo. Ulala mungu aswaka na pe. Olali na kitu nanga na pe. Wele seri. Otie seri. Wendulonde seri. Ola na seri. Wakati kuchini jiba ya kuiga sabila. Obisko ngo ngobondela. Kipulo shibwina. Ne kindoki ya wana. Wabangi kukulo wa mbobo. Ebandiko loko yo. Waluoju ene menshini. Poyo kanisete. Bija abia. Poyo zali. Bajiba tutabikashi. Babeto mabako. Kabena batutabikashi. Bako beto lo maboko te. Sunua okile nshimaishi mina kumbe. Oko sutuka fufone limwe na ndaku boye.
No kiluka mushala byanze bitu. Okosutoka tikali maboko pamba. No kile motoka musomba hanaka. Okosutoka moto ne tikali wana. We musombeko. Yo fani ngabo. Kako mushindwa kubanda. Lolenga ko matangwe zate. Amba bishini mbanku mantete ku. Loba nini baba minga mbasu na lokolo. Ebula bambu. Mokiliza mabe. Ebula ba. Okili. Bantu abaka comprendre. Bato ba sosola. Bakamnei. Baloba te. Mon cher. Molingami. Katone mo vivre mo distraction. Torite ko kobika la kidiba. Bambu en vite. Mokileza bitumba. Ils avaient compris. Bango ba sosola que cette vie est caractérisée par des batailles. Et fondisa mina bitumba. Baka comprendre. Ba sosola. Mais erreur wa kenza. Kasi mbeba bango basala. Baka keba makalo. Baluka ba baka keba tubalo. Baluka ba mbunda. Kuto yemen. Bayeka bela nde makalo. Pona nini? Baba fubele menshi. Victoire. Elonga. Ujumu makalo. Elala makalo na victoire. Elonga. Ujumu tubalo. Elala bampunda na bango. Bakenzere. Basala mbeba. Tubalo ni makalo. Bampunda be makalo. Bijibi represente. Elotalisa. Bintu byose biri muntu. Bidongo nyonso muntu. Wakwele menshi ni. Oko kanisete. Ibiri mwakumuchi mwina mvita. Tekolongele bitumba. Vita ya vi. Bitumba bo mwina ye. Kabalu. Punda. Chikalu. Chirimo kalakala sakalonga. Kela so tangi. Kabalu. Punda. Chikalu. Chirimo kalakala bote buri mone. Ekola bonzengo zanengo. C'est un mariage vite. Oh, ebite bitumba libala bitumba. C'est. Ndeko mwasi. Kokola munungu. Kokola kaboye. 12 ans. 12 ans, 13 ans, 13 ans, 14 ans, 14 ans, 17 ans, 17 ans, 18 ans, 18 ans, 20 ans, 20 ans. Et bien là-bas, là-bas, souvent, il y a ça. Omoni ka mobile atelemi. Atali kayo. Alingo na ninga solo. Aye pana bino. Ape solo biloko. Wala bitumba te. Obala meda bitumba. comprendre ni vite. Ezala baba sosole de bitumba. Bakayemena makalo. Bango ba yekamela makalo na bango. Bakayemena bote. Ba yekamela bonzenga kitoko. Kuji bakayemena bantu. Ezala baba yekamela bantu. Même vie one. Ngaba mo inanga. Sene mo kukengata. Nakomona pasi te. Obe sinyi mu fami wa dikela. Pongana na libota mongo kokamba. Tutu albert wa tutetu. Kulutu albert na biso. Kutu magistrat mushim. Aga magistrat mo bimba. Kadi ya Sylvie. Kasi ya Sylvie. So mu gouvernement. Ana gouvernement. Même mu jumonne. Ngando moni ngabo. Jiji janu kalas. Na saka gelasi. Jini mu direct. Na zimo sala mo. Ojo shima. Obikosa. Baji be mena makalo. Baba ko yekemela makalo. Bible juamba ni. Makomele biete. Batu bachubuka. Bango babuka naka. Batu bajishinda. Bango bakoyaka. Il plie. Bango bakoyaka. Babukani pe bakoyi. Bachibuka. Bango babuka naka. Bachibulukanga. Babukani. Zambi wa muju. Zambalola. Kaji victoire. Kaselonga. Kana mu makalo. Yana ba makalo. Bible juamba ni. Makomele bi. Mais nous. Kasibiso. Nous invoquons. Toko belela. Le nom de l'Éternel. Kombo e second. Pourquoi invoquer le nom de l'Éternel? Belela kombo e second. Bible juamba ni. Makomele bi. Boba jimutu balu. Bango bana bakwa. Ni mu makalo. Ba makalo ba. Boba tubakuluka. Bango bana bakoya. Kaji twetu babikiji ba Yeho. Kasibiso to belela kaya. Tetu bena masambi. Biso bi batomaro. Tetu badibeye menanza. Biso bi to ekameli zabe. Katu tutu kulukato. Kwe yakate. Tetu tu shale tenda. Vous savez pourquoi? David dû répondre. Parce que la victoire appartient à l'Éternel. Merci papa. Voilà l'adresse de la victoire. Mais la victoire appartient à l'Éternel. Bomo de victoire. Wikala wanzami. Na kumema. Ninvita yani. Jinye mena. Kuti victoire. Jungura sire. We mutende jiwanzambi wa moyo. Victoire mweba wewe. Bomo juwa wanduke banzani. Victoire mweba wewe. Vita ya famille. Kaya kukuchi munato. Amene weba mubi bikona.
Jingamani mvite ya famille. Kaya kukuchi munato. Kuloshi bujubuja bantu. Bushikisha bantu mu famille. Wewa. Kabwene bukuja to. Walu victoire. Mwanzambi weba wewe. Pinyamukaji wewe. Kujinzambi mwena buchi mwenye. Kadibi anzambi simbie. Bianzambi. Oya nzambi. Mbiebo. Esayo. Ambo kokuni bianzambi mbiayo. Loba eti nzambe zanga. La Bible dit, étant devenu enfant de Dieu, nous sommes héritiers de Dieu et co-héritiers de Christ. Pour montrer que tout le monde papa wetu mutu tetu bana banzambi banzambi abia bietu tetu pinye nzambi ke na muni worto nzambi ke na muni arja ikala ujini wor or nyeto ikala ujini arja nyeto kadi nzambi tuni chintu chikwa chintu anchinganyi la victoire dans les biens de Dieu, dans les richesses de Dieu, la victoire. Écoutez, il y a aussi la victoire. C'est-à-dire victoire. Toi mouviane. La victoire est à toi. Même la victoire est à toi. Parce que ma Bible dit nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Tout a chance mu charge. Amani même qui vainqueur. Je suis venu te rassurer dans ce combat de la vie. C'est toi qui sors vainqueur. Si j'étais toi, j'allais dire amen très fort. Bien que la vie c'est un combat, le mariage c'est un combat, mais dans ce combat de la vie, c'est toi qui sors vainqueur. Ce ne sont pas les sorciers. C'est toi qui sors vainqueur. Parce que la victoire t'appartient. La Bible dit Dieu nous fait triompher en Christ. Dieu nous fait triompher en Christ. Zambi ujutu chumuisha. Nous fait triompher. Teneza bintwa mwoni tetu katwa ni makanda badi baturisha batu ite makanda binye nzambi ujutu chumushisho kukukona mwezi bwali bitra korompi mweze musombela tatu mukwabu musomba mwanenda ututani mwana mutumba mwite mwanenda kumaka mwana tatu awushu wama imana kanu kututato nunu luangana ale mukwata bana bena na chubu adi wabene mutumba ukujumuna wenda hashi ye yanka ye wanga tuwabene mutumba ukujumuna wanga tawenda uteka hamutu wawa zami duku Dieu nous fait triompher. Dieu nous fait triompher en Christ.
Kana nungu mfoto. Bozoka ngati. Tingamba. Naloba. Baloji ba famille. Tutu ba chimuna munko. Tokolonga bangona nko. Na shinzali chumone. Atanza lo. Tutu chimuna munko. Tokolonga ngona nko. Bulanda bu chumone. Bobolo moni. Tutu chimuna munko. Tozolonga ngona nko. Bukumba boswe. Tutu chimuna munko. Tokolonga ngona nko. Buloji wa quartier. Tutu chimuna munko. Tokolonga ngona nko. Buloji wa mulu haulo nyifutila. Chimbu chimuna munko. Tokolonga ngona nko. Na shiwa muchisa. Chimbu chimuna munko. Tokolonga ngona nko. Parce que c'est l'Éternel qui me fait triompher. Chanza chanyi chena mundu. Chingamba ni chimuna mvita ya choke. Chanza chanyi chena mundu. Halo bukukuluisha wewe. Baluishi beba. Bakuluka mwishi wa makase. Mutu wako ele menshi mapi. Menshi enda mwinga na muyenka yeni. Wako tujila mwele. Afa kumwele wenu. Wako mbwile jishimba. Ajena mujishimba jena. Wewe ndaka chimuna. Chimuna masamu. Chumuna buloshi, chumuna bulanda, chumuna bunkumba. Wewe ndo wenza malumane. Zambia kuzula, Zambia kumwesha kubala. Wikala wakumpala mufami, wikala wakumpala mukarche. Wewa, nashibanga techilamba che. Baya nacho muchanda, baka tuta nsompo. Weku hatukuto, anujibuya nachao. Hatatumama wewe. Wewa, mutu mwanga teba makuta. Mwina umuchanda mukatuta nsombo mubanshi bweba kabuhatu kito ajijanka yen lelu wabanelu chintangi injukula chingambane yosu juga balufulweba afakumbano kaba wewe njikubenesi kabakule mu majulweba to bari bakabakule majulweba kabakule majulweba to kaji wewe uri majulwabo eda yere lelo Zambi jukwa shama kutu Akuwa sumbile mishe Chingamba ni lelo Zambi jukwa shama kutu Akuwa nza majulwa Wewe ujuba shika Bajiba londangana Anu mbunji buwabu Mure nyo ya buwai Bajiba londangana Pete mabagolo bafa Ima na kulu tu sambi